Wi, me get sa bann falwi ki zot mama. Enn problem ek enn Mini la, enn Mini 2009. Avek BMW, Mini BMW 2009, Mini 1.4. Ena enn problem, engine management light inn vinn on. Ek masinn la pe karote inpe, li ki soma la. Alor, premie kiksoz nou bizin fer, nou bizin konekte nou code reader, enn kout nou gete sa, gete sa kod la. Enn ti moman, nou konekte nou code reader, apre nou revini. Wi, ayla, gogot la pe dir P0015 B camshaft position timing over retarded bank 1. Savedir nou kone ena enn problem. Savedir la, se la nou bizin gete kouma nou pou rezoud sa problem la. Wi, savedir nou gagn nou fot, nou kod erer P0015. P0015, e nou gagn ti linformasion ankor, code reader la. Li pe dir ki so, ena retard dan timing. Ok? Savedir retard dan timing, ki sa dir nou? Be get sa. Bon, mo pa pou al rant dan sa sitiasion kot mo pou bizin al explik ou gramatin tanto ki apel retard timing, sipa ki ete sa, distribiter, ki ete. Sa, li pou pran enn pake letan. Bann vie pilon mekanisien la, zot kone, zot lontan, loto ki ti ena zis distribiter avek karbirater. Aster la, tousala inn sanze, aster la, ok? Pena karbirater, pena distribiter. Sistem la kontrole, moter la kontrole par enn ordinater. Li, li kontrol tou. Alor, lontan, loto ti ena zis distribiter. Alor, pena lavans, pou chek lavans avek retardasion, ki ti bizin fer, pran li ki soma timing light, apre mizire an degre, komie degre, bouz distribiter, regle li tan degre. Sak moter ena so degre. Sa inn fini ale, sa inn fini mor, sa li ki soma la, pena, inn fini zet lekor batri sa. Pa exist aster la. Alor, seki zot fer, tou kontrole, timing, tousala kontrole par ordinater ki kontrol computer la, ECU. Ok? Alor, aster la, ECU la, li, li kontrol timing moter la. Samem ki servi sa bann sistem presion dilwil moter pou kontrol timing cam, pou kontrol sa camshaft la, ki ouver ek ferm valv, pou diminie retard timing oubien seki li fer, li avans timing la. Kouma li fer sa? Me li fer sa, aster la kouma boukou loto, laplipar loto, zot servi ki apel enn Vanos valve, ok? Enn Vanos valve sa. Ki ete sa gogot Vanos valve la? Li paret kouma dir enn gogot, non? Non, pa enn gogot sa. Alor, seki Vanos valve la fer li, ena enn koneksion ki al ar management computer la. Alor, sa li kouma enn solenoid koumsa. Alor, li ena enn valv ladan ki ouver, ferme pou les dilwil traverse. Dilwil la, li traverse, presion dilwil, si li bizin retard ignition timing, alor li diminie camshaft la, so kantite ki li avanse, e si li pe ferm, li bizin avans timing, li les li ale. Savedir, konpran ki arive la. Me la, seki nou fer sa, premie kiksoz seki nou fer, nou sanz sa, nou met enn lot, oubien, ena kouyon zot tir sa, zot netway li, me pli fasil, nek sanz li gete. Apre lerla, nou kontigne, nou gete ki arive. Si sa problem la, problem la pou rezoud. La, nou fini sanz li. Nou clear nou management light lor dash, nou roule, nou gete ki arive.